بسم الله الرحمن الرحيم. لا يشككنك في الوعد, jangan sekali-kali meragukan akan engkau pada janji Allah, عدم وقوع الموعود, oleh tidak terjadi apa yang telah dijanjikan. وإن تعين زمانه, walau telah tertakyin, telah tertentulah masanya mau'ud. Kenapa kita tidak boleh meragukan janji Allah? لئلا يكون ذلك قدحا في بصيرتك. Supaya tidak adalah demikian ragu itu, قدحا في بصيرتك, itu menjadi tercela pada pandangan batin atau pandangan mata hati kamu, وإخمادا, dan menjadi padam, لنور سريرتك, bagi cahaya rahasia kamu. Di oleh Ibnu Athaillah geupeusan bak tanyoe supaya geutanyoe jangan meragukan terhadap janji Allah. Sebab belum terjadinya sesuatu yang dijanjikan tidak menunjukkan kepada tidak benar janji Allah, meski zamannya telah ditentukan. Pakon geutanyoe han geubi ragukan pada janji Allah? Karena hal ini dapat membuat kerusakan atau celaan pada mata hati geutanyoe dan dapat memadamkan cahaya rahasia daripada hati geutanyoe. Jadi, tidak terlaksananya sesuatu yang dijanjikan oleh Allah, janganlah sampai membuat geutanyoe ragu terhadap janji Allah. Nyan meumandum tujuan bék mengaburkan mata hati geutanyoe dan memadamkan nur, nur nyang na dalam hati. Oh, kan? Tak penjelasan ukeue mantong, makna syarah tabaca mantong. الحق سبحانه, Allah yang Maha Benar lagi Maha Sucinya Allah, لا يخلف الميعاد, tidak akan menyalahi akan janji. فمن وعده مولاه شيئا, maka siapa saja yang telah dijanji akannya oleh Tuhannya akan sesuatu, وإن كان معين الزمان, walau ada sesuatu tersebut telah ditentukan masanya, kemudian tidak terjadi demikian yang dijanjikan, maka tidak sepantasnyalah bahwa meragukan akan man tersebut. Oleh demikian tidak terjadi apa yang dijanjikan, pat tidak meragukan jih pada benar janji Tuhannya. Janji Tuhan tetap benar. Persoalan hana wujud ata nyang geujanjikan nyan persoalan kedua. Jadi hanjeuet gara-gara hana wujud ata nyang geujanjikan nyan, sehingga lé geutanyoe taragukan kepada kebenaran janji Tuhan, atau malah trok bak tingkat meragukan tentang kebenaran Tuhan. Kadang-kadang meutuhan bitan nyan, nena mata nyang janji nyan. Nah, kalau lebih parah lom trok tingkat nyan membawa ki kepada kufur. Jadi jalan-jalan yang dapat membawa ki kepada kufur nyan geutôb dalam agama. Hana geubi peluang. Jadi tidak sepantasnyalah bahwa meragukan akannya seseorang bunoe, oleh demikian tidak terjadi apa yang dijanjikan, pat meragukan jih, pat tidak sepantasnya meragukan pada benar janji Tuhannya. Karena tidak diberikan apa yang telah dijanjikan, bisa jadi karena na faktor yang menghambat pemberian nyan. لجواز أن يكون وقوع ذلك الوعد معلق على أسباب وشروط استأثره الحق تعالى بعلمها دون العبد. Karena boleh jadi bahwa adalah terjadi demikian janji itu diikatkan atas beberapa sebab dan syarat yang memilih oleh Allah Ta'ala yang Maha Benar dengan mengetahui syarat dan sebab tersebut tanpa diketahui oleh si hamba. Kadang-kadang untuk wujud janji nyan na syarat dan ketentuan, nyang teupeue syarat ketentuan nyan droe Allah Ta'ala. Tanyoe hana teupeue. Ha, di karena tanyoe hana teupeue, meuhana tawujudkan syarat dan sebab nyan karena faktor ketidaktahuan geutanyoe. Jadi, karena geutanyoe hana tateupeue syarat dan sebab, sehingga hana tawujudkan syarat sebab nyan. Bah hana syarat dan hana sebab, teuntée hana masyrut, hana musabab. Meuhana teujadi peue atra nyang ka lheueh geujanjikan lé Allah. Teumasok meuseu geujanjikan lagée lam hadis atau janjikan lam ayat, geutanyoe tameukawen akan geupeumudah raseuki meuseu umpama jih. Nyoe lheueh tameukawen ka 5 thon ngon sapeue hana jeulaih. Nyang gara-gara hana wuku' al-mau'ud, al-mau'ud nyoe teubuet peunjelasan lam tasawuf. Meunyoe mantong udeb Nabi, al-mau'ud nyan meulalu lidah Nabi. Meunyoe bisa jadi meulalu aulia, ata nyang geupeugah lé aulia nyoe meuseu thon ukeue akan keujadian tsunami rayeuk. Nyoe ulôn lôn neupeusiap, neupeubanda nyoe ka hana. Ha, peue aulia-aulia ka tapeugabeh lom. Meunyoe hana aulia dan hana Nabi, al-mau'ud nyan meulalu ayat atau hadis. Ha. Kalau lam ayat dan hadis geujanjikan dum keu ureuëng nyang ka meukawen sehingga han geubi takot keu fakir kan, akan geupeumudah raseuki, atau ureuëng nyang peubaca Waqiah meuseu akan mudah raseuki, tanyoe ka hék tabaca mulai geulasa lam tujoh hana goe. Ha. Nyan peuék jeuet keu pura kheun gara-gara hana wuku', hana teujadi ata nyang geujanjikan nyan, nyan han geubi membuat tanyoe ragu terhadap kebenaran janji Allah. Karena meunyoe tanyoe taragu terhadap kebenaran janji Allah akan membuat keraguan nyan menjadi kerusakan pada mata hati dan akan memadamkan cahaya rahasia hati geutanyoe. Di luwa na penjelasan bacut, lôn baca deungon na penting. Bak qauluhu, "Li alla yakuna dzalika syak qadhan fi basiratik wa ikhmadan li nuri sariratik." Maka siapa saja yang telah dijanji akannya oleh Tuhannya akan sesuatu, walau ada suatu itu telah ditentukan masa, kemudian tidak terjadi demikian yang dijanjikan, maka tidak sepantasnya bahwa meragukan akan seseorang oleh demikian tidak terjadi apa yang dijanjikan pada kebenaran janji Tuhannya. Karena bisa jadi bahwa adalah terjadi demikian apa yang dijanjikan itu digantungkan atas beberapa sebab dan syarat-syarat yang geupiléh oleh Allah yang Maha Benar dengan mengetahuinya sebab dan syarat tanpa diketahui lé si hamba. Pakon hana terjadi, padahai ka geujanji lé Allah, karena ada satu hikmah yang geukehendak lé Allah akan hikmah tersebut. Dan daripada ini pembahagian apa yang terjadi bagi sebahagian aulia, bahwa geupeukhabar dengan bahwa sungguh pekerjaan akan hasil pada ini tahun kada, bulan-bulan akan terjadi bak thon nyoe. Kemudian hana hasil, maka terjadilah sebahagian manusia dalam berpaling mereka itu aulia, hai patéh lé, bak hana terjadi. Ha, nyan itamong lam bab nyoe cit. Dan sebahagian daripada ini pembahagian lom, ini bahagian lom barang yang terjadi bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam bak thon Hudaibiyah. Nibak geubi thée geupeukhabar lé Nabi bak sahabat dengan terjadi penaklukan kota Makkah. Kemudian ka hana terjadi bak thon nyan, bahkan bak thon ukeue deh. Ha, bak thon seusudahnya. Ha, nyan maknanya Nabi lom ureuëng paleng tong Allah Taala. Lé geupeugah bak sahabat nyoe, thon nyoe tanyoe berhasil tatakluk kota Makkah. Tok udeh nyata itheun lah. Itheun sampai han jeuet tamong. Sampai awai lom, thon ukeue jak, thon ukeue baru beutôi-beutôi penaklukan. Nyan karena mungkin na saboh hikmah nyang lé Allah Taala nyang leubeh teupeue geutanyoe hana tateupeue. Nyoe meunyoe thon nyoe tabi laju penaklukan, mungkin ureuëng Islam atau sahabat Nabi gohlom na keusiapan nyang matang. Bisa jadi karena terlalu bereuforia, karena pernah geupeugah Nabi nyoe tanyoe thon nyoe berhasil tatakluk Makkah. Mungkin hana geupeugah persiapan sapeue nyan. Geuanggap nyoe haba Nabi kan ka pasti terjadi nyoe karena na wahyu, na sinyal dari Allah Taala. Jadi kan hana kureueng geupeugah persiapan, geutamong laju bisa-bisa entet akan dijebak lé musoh. Jadi ngon na geupeugah, peurokon hambatan untuk terjadi penaklukan bak thon nyan, mungkin ureuëng nyan akan mencoba berpikir kembali pakon nyoe sampai terhambat hana berhasil kali nyoe. Akan geupeugah persiapan nyang beutôi-beutôi matang. Kegagalan tanyoe dalam menikah meuseu bak thon nyoe bisa jadi karena persiapan gohlom matang. Ha, di hanjeuet gara-gara uman pusik peugah nyoe lagée-lagée nyoe tanyoe akan geupeumudah, hana geupeumudah malah meuthon rata sagoe. Nyang meuthon rata sagoe nyan bisa jadi karena na saboh hikmah nyang Allah leubeh teupeue, kadang-kadang persiapan gohlom matang. Kadang-kadang hana gét tanyoe meunyoe tameunikah thon nyoe na keusan tergesa-gesa, kadang-kadang Mantong meusifeuet agak peureukon gohlom seb dewasa, gohlom matang dalam, gohlom bijak dalam pikiran. Nyan bisa jadi karena nyan. Maka jih, watée hana teujadi peue nyang geujanjikan lé Allah, hanjeuet langsong tanyoe taragukan teuntang keubeunaran janji Allah. Karena na satu hikmah nyang harus tayakini, nyang Allah leubeh tahu, tanyoe hana tateupeue. Dum nabi mantong, dum aulia mantong, gohlom teuntée kiban ka lheueh geujanji lé Allah bak ureuëng nyan teujadi lagée geujanjikan. Ka.